Hi everyone, welcome back. It is time for episode 6, the halfway point. We got a kind of love triangle, or at least one-sided at this point. We got August finally back, and the revelation that Day likes him. Poor Mock and his face, and then August disappearing. I, of course, am rooting for the main characters. Who isn't? And I feel like there could be a big change about to happen. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. I really do feel like this is going to be a big episode, so fingers crossed that it gets the most views. Oh, straight to the goldfish slippers. I like that. That's a reference they use a lot in this show. เด้พี่เองนะ Didn't realize it was the next day. For some reason, I thought it was nighttime. I was like, food! Give me food! เด้เป็นไรปะเนี่ย No. พี่โคตรปวดหัวเลยว่ะ เมื่อคืนพี่ไม่น่าจัดเบียร์ให้ผมเลย So he's hungover. It's just weird because I have a migraine right now. Yeah, that's what you get for drinking. He didn't drink enough water. แก้แฮง อ๋อ It is really nice to watch these moments. Just how in tune Mock is now with Day, that he knows exactly what's going on and how to look after him and the situations going on while dealing with his own feelings, because you can hear it in the music. The music is quite sad and somber. But I just really like that. And also the use of colours in specific moments is really well done. ขอบคุณนะพี่ เมื่อคืนน่ะจบไงอ่ะ Oh, how เห drunk มือน did ว่า you ไม่ทีก็ get? เช้าแล้วอ่ะ Mock. อึ้งเลยอ่ะที่รู้ว่าผมชอบออกกันอ่ะ เอ้าจำไม่ได้เหรอพี่ What? To the audience at large, how do you feel about him not telling Day that August was there? And what episode, if it's not this episode, do you think Day finds out that Mock and August kind of had this silent communication? Because that is something they can use in the show. I don't know if they will, but usually it is a point of reference. But I'm curious how you felt in that moment. Part of me, a big part of me, is glad he didn't say anything to destroy the moment and how authentic Day was feeling. But a tiny bit is like, okay, but this could bite you on the arse. And I like Mock. Mock's a good character. August, you know what? Keep falling. It's a full month. คือเมื่อคืนเนี่ยมัน Eventful. อ๋อ ผมนัดจานโน้นไว้ Oh, we're getting to meet Sota's S again. You're here already, really? You're irritating me before you say anything. ผมมาหาเดย์ครับ แล้วเมื่อคืนพี่ได้ ยัง
Oh, he shut him off quickly there. He knew what he was going to say. So, sorry for the pause again. But at least you can hear me instead of me talking over what they're saying. That will happen. But I'm still not a fan of how August did the whole disappearing act and came at the end of the evening. That lets me know a lot about his personality. But the fact that he's here and these two know what's going on, and then that question there that Mock answered before he said anything is indicative that August is clearly understanding that there's more between Mock and Day, or at least that's how it comes across, I should say, to August. But it's interesting watching Mock, because how do you fight against someone that the person you like is attracted to? Or it's just uncomfortable as well. It's clear that August is here to stir up things, but I'm curious how they go about it, because I'm so interested with you as an audience, how you may interpret things, because I think majority will probably dislike August in certain parts, but I'm also open to people who don't, and to hear what they've got to say. Remember แต่ that, เขาอาจจะอารมณ์ไม่ดี August. นะ เมื่อคืนเขาเจอเรื่องแย่ๆมา เข้าใจ Yeah. Oh, you get it, do you? I like the warning Mock's given him. You can be as cocky as you want, August, but you still did what you did. Like, you should have turned up. เดิน I know it's not a funny moment. It's just I keep saying this guy should be a model. Like, genuinely, this man is. He's got it. Fucking bastard. รออยู่ข้างใน จานนท์ No, ป่ะครับ that's not him. กูเอง Wait, อะ hold on. His hands โฟกัส hurt. โทษทีว่ะ Oh yeah, Ni of umi course he. nalo. Yeah, he. I like how his smile faded. เย้ Mock. กูมาขอโทษเรื่องเมื่อคืนน่ะ พอดีกูล้ม โค้ชเลยให้กูไปโรงพยาบาล เลยไม่ได้มาตามนัด โอเคปะเนี่ย ก็แค่สนน่ะ แต่เดี๋ยวคงดีแหละ I feel like possibly he's exaggerated it, as someone who should also be wearing their brace, as I have real bad issues with the hand that I write with. I'm left-handed. This is the left hand. There's something about this that I don't truly believe August is telling. He's telling some form of truth, but he's twisting it, because you turned up, heard that he liked you, and still left. Don't give me excuses. I'm very old. I have been around the block a few times. Oh, good times. But yeah, no. Also, he could have just put that on to make it seem like จ he's ริงๆ been โทรมาก็ injured. ได้นะครับ ผมจะได้ Yes. พาเดย์เขาไปเยี่ยมอะผมลืมโทรศัพท์ไว้ที่สนามอ่ะ ไว้คราวหน้าจะโทรบอกนะครับ So are you lying มัน there? ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเว้ย กูมีของมาฝากมึงด้วย พิซซ่าเหรอ As an Italian, I should like เพิ่ม pizza สับปะร more. ดเยอะๆแบบที่มึงชอบไง มึงยังจำได้อยู่เหรอวะ กูจำได้ทุกอย่างเลยแล้วมึงรู้ปะว่าวิธีกินแบบไม่ให้มือเลอะเนี่ย Oh, he's touching him. He does this a lot. I do respect Mock for getting the plates and all that, and the cutlery. มืออ้าปากมืออ้าปาก เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึง Yeah, let him feed. No, let กิน him เอง feed ได้ himself. เว้ย Let him feed himself. He has a thing about that. ชีส
สับปะรดเบคอน Eh. ลักษณะว่ามีคนสั่งพิซซ่าว่ะ เอ้าจารนโอ้ย เฮ้ยหวัดดีเป็นไง เมื่อก่อนเพื่อนผมซื้อพิซซ่า I มา love how กินด้วยกัน Mok took control of when he Thank met you, him there, took the stick and everything and guided ลืม him. ไปเลย นี่พี่อ้นนะ พี่สมาคมอ่ะ นี่ไอออกัส คนที่ผมเคยเล่าให้ฟังกับพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไง จำได้ไหมเนี่ย จำได้ดิ แล้วนี่เดย์มันเผาอะไรผมให้พี่ฟังวะเนี่ย เขาแค่บอกว่า No, definitely not, คุณ because น่ะ the way he มอง smiles. ตาก็รู้ใจ ดูจากที่สั่งของกินง่ายมาให้แบบเนี้ยก็ชัดแล้ว โอ้จานระดับเดย์เขาอะของกินยากกว่านี้เขาก็กินมาแล้ว แก้วน้ำอยู่ขวามือนะครับ มึงจำสาวนักวิ่งใน Tinder ที่เล่าให้ฟังได้ปะ อ๋อจำได้จาน Oh, จีบเขาติด Tinder. แล้วนะเว้ย I should go back on จริง that. เหรอ จริง At least he got a ด้วย date. กันมาเนี่ย Hi. โอ้จาน เดี๋ยวนะ พวกผมต้องตื่นเต้นเรื่องอะไรก่อนดีวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราไม่เห็นทางแล้วจะวิ่งยังไงอาจารย์ จะไปยากอะไรวะ You can run แค่จับ even คู่ without วิ่งกับคนเขา sight. ตาดี ก็จะได้บอกทางให้เราได้ไง โอ้โห Okay, so just so you know, I'm a huge fan of the Olympics and sports in general. I know, shock horror, but I love the Olympics and the Paralympics. As I've said before, someone I went to school with was a Paralympian. His name's Ali. He did weightlifting and things like that. That's who I went to school with. He's a really nice guy from what I remember. And so we're going to get running and we're going to get his guide. And I'm really interested in that side of things because I'm telling you, you can run, watch the Paralympics. They are just amazing to watch with all the sports going on. Watch it. อันเนี้ยยิ่งยากเลย จะไว้ใจเขาได้ไงอะ Then use คนเรา Mok. เป็นแฟนกันน่ะ กว่าจะไว้ใจกันได้ Mm-hmm. มันก็ต้องใช้เวลา วิ่งก็เหมือนกัน มึงก็ต้องซ้อมเยอะๆอย่างกูเนี่ย Yeah, lots ซ้อ of มเยอะจนได้ practice. แฟนมา1 คนเลยว่ะ เว้ย Straight Mok. ใจปะเห็นหมดว่าเสื้อผ้า Straight ครับ man. ใส่ไม่ค่อยได้นี่ โอ้ย เสื้อผ้ามันซักอะมันก็หดได้ปะ Yeah. But I think you two can work together really well. ไอเดย์ไปเถอะ เดี๋ยวกูพามึงไปวิ่งเอง เฮ้ย แต่มึงมีซ้อมแข่งนะเว้ย I don't think he's Goodbye. understanding August's Hey, understanding.ว่ากูกับมึงอ่ะยังวิ่ง Stop กันอยู่ touching หรือเปล่า him. You're not in sync. Things have changed. It's clear that August doesn't understand the ตกล situation, งนี่พิซซ่านี่กูกิน which ได้ is จริง it's ใช่ as ปะ understandable. Oh, It's David. new. It's new for him. นี่อยู่นี่ตรงหน้าเลยพี่ นี่เดี๋ยวว่าพี่ โอ้ยหอมว่ะ เอาให้หมดนะพี่วันเนี้ย If looks could kill, Mock would have put August 6 feet under. โอ้โหเดย์ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ย ข้างเนี้ยพื้นมันเปิดหมดแล้ว ใส่ไม่ได้หรอก Yeah, it would also hurt him. โอ้ซ้อมได้ปะพี่ ต้องใช้พวกเนี้ย Actually, แล้ you ว can fix it. Yep. ถามว่าได้มันก็ได้แหละ แต่พรุ่งเนี้ยคงไม่ทันอ่ะ เอางี้ งั้นพรุ่งนี้ไปซื้อคู่ใหม่กับพี่ เดี๋ยวพี่โทรเรียกนัดพี่อ้นให้ โอเค Is that okay? Are you sure? ก็ได้ What's wrong? พี่ หืม ซ้อมไม่ได้จริงเหรอ Sometimes my heart, I have one, it breaks for day when he does things like that. Like he says things like that because you realize how young he แป๊บ is. เดียวแม่งไปละไอเราแม่งชวนแทบตาย จะไปแต่ละที Him talking to himself. He's not mumbling, he's Yeah, outright but saying it. That's not yeah. mumbling. Trust me, people think I mumble all the time. That's not Yeah. mumbling. เพื่อนชวนไปวิ่งนิดหน่อยทำดีใจดีดา Jealousy. น้องเขาไปออกกำลังกายมันก็ดีแล้วนี่ That's not what he's upset about. อืม Carl, you're one of his best friends and his ex-girlfriend. แล้ว Pick มึง up จะ on หนี it. ทำไม มึงหงิด อืม Yes. หงิด And เหี้ย jealous. โอเคลุงไงกูหงิด
ไม่หงุดหงิดก็ไม่หงุดหงิดแล้วพี่ชายเข้าไปด้วยปะวะ เปล่า Is she interested in Knight? I mean, I don't object to it, but that's interesting because that was not subtle. I mean, I need you, Pojai, I need you to be a little bit more subtle if you like Knight. But then both of you who are exes end up with the brothers, possibly. Let's see if Knight appears. มึงถามไหม She's attracted to him. บ้านเนี้ยหน้าตาดีกันทั้งบ้านเลยอะ แหมโสดหน่อยเอาใหญ่นะมึงอ่ะ ใครจะไป I mean, she is looking very มึง quickly. วันนะโฟกัสแต่งงานพนักงานดีเด่นนี่ถ้าวันหนึ่งน้องมันแต่งงานนะมึงก็คงต้องขึ้นไปพูดอวยพรบนเวทีนั่นแหละ Ouch. What if they get married? I hope that happens in Thailand one day. He's got the shoes. Để. Đừng Wakey, cái nào để. wakey. เดตื่นได้แล้ว เดี๋ยวก็ไปวิ่งไม่ทันหรอก วิ่งอะไรพี่ก็พี่แคนเซิลแล้วไม่ใช่หรอ ยังไม่ได้แคนเซิลพอดีได้รองเท้าคู่ใหม่มาก่อนอะ Exactly. Didn't you want to go on this run? Wow, he's giving him his trainers and with the brightness so he can see. I have to respect Mock a lot in this situation, which is using bright colors to help Day distinguish things and the importance of those shoes, which, as you saw the scene before, that was the last thing highlighted. Always look out for items and things highlighted randomly. You may think they're random, but they play a part. Ah. พี่ซ้อมให้แล้ว I hope you understand what Mock does for you. อะไรอะพี่ ชอบไหม ชอบ ถึงมันจะเก่าอ่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ Yeah, don't throw it yet. ผมชอบคู่นี้จะตาย I feel like there's subtext there. Subtext. Those are interesting moments where he looks at him because Day can't see that well. Yeah, his interaction is very different. The obligatory close, weird touch, look at each other. Yep. It's a Thai BL. โทษครับพี่ พร้อมไหม พร้อมแล้ว เอ๊ะ เข้าก่อนพี่อ่านถึงไหนแล้วนะ โหอ่านเองลืมเองเหรอ So where did we leave off then? มีโดนแสงแดด จนกลับมามองเห็นอีกครั้ง Are those fish okay, by the way? Because I'm not seeing any fish. King. With what? แน่นอน มีโดนแสงแดด I like that he knows exactly where it is. They're so close. Maybe I I know just really how to like it. อ่านเลยอ่านเลย หลังจากนั้น มีก็กลับไปวิ่งเล่นกับเพื่อน แต่ถ้าว่าลึกๆ ในใจเขาก็ยังกลัว กลัวเพื่อนๆ จะไม่ต้อนรับเขาเหมือนเดิม August is still here. ทุกคนครับ อันนี้แฟนพี่เอง ชื่อปลา ที่เคยเล่าให้ฟังไง สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อปานะ เรียกว่าพี่ปาก็ได้ค่ะ
อ่ะทุกคนเคยได้ยินไหมว่าคนสองคนเนี่ยจะคบกันได้นาน มันก็ต้องมีโซ่ทองคล้องใจ การวิ่งก็เหมือนกัน เราก็จะมีของไว้จับกับคู่ของเรานี่นะคะอย่างของคู่เรา Yeah, เราใช้ this เป็น is what you เทป use เล็กๆนี้เลยนี่ใส่ให้เลย ผมก็เตรียมมาเหมือนกัน อ้าวกูว่าเตรียมมา นี่ เฮ้ย เราสองคนแม่งใจตรงกันสัตว์ กูก็เตรียมที่คาดหัวมาเหมือนกัน ใช้ของกูก่อนก็ได้ I เก็บเอาไว้ใส่ตอนแข่ง I know exactly what August is doing here. I can read you like a book. Number เห็นแล้ว 3. คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันเนาะ See? Of course he would bring that up. เราเริ่มกันได้ยังพี่อ้น อ่ะจำไว้นะว่าการวิ่งอ่ะก็เหมือนคนเป็นแฟนกัน Yeah, you have to be in stride. You have to be connected. แต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังแล้วก็ให้พังไปข้างเลย พอได้แล้วนะไปทุกคนไปวิ่งกัน ไปมึง Oh, Mark. I just don't think it would work with August because they are not in อ่ะไปแล้วมึง tune. See? น้ำมึงเป็นไรปะเนี่ย This is what you get for inserting yourself into things like this. August is trying to kind of possibly rectify the issues that have gone on between them, and obviously more than a year has passed at this point before they saw each other again. But the only one who's properly in tune with him, because obviously he's been doing it for a little bit now, is Mock. It is not as easy as people would assume, and that's what I'd like this show is doing. It's showing how hard it is to be in sync, but also possibly highlighting that these two just aren't compatible. Or I'm just hoping. Nah. เนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค งั้นต่อเนาะ ขอโทษทีว่ะ ที่ไม่ได้บอกว่าต้องหลบทางไหนอะ Then you should communicate. ไปต่อเลยเถอะ ไป 3 2 ไป It's not gonna work again. But I like that Mock stays out of it. He doesn't say anything. He just steps back. ไม่ได้เหงื่อออกแบบนี้มานานแล้ว เดเอาอะไรไหม พี่เอาแซนด์วิชมาให้อะ กินกล้วยปะเดี๋ยวกูแกะให้ Oh, I know what days. เอาดิ Not day, because that's day's fine. I know what August is up to. I know exactly what he's up to here. It's so intentional, by the way, these moments. It's very intentional. ต้องให้กูป้อนปะเนี่ย มึงจะบ้าปะขอบใจนะเว้ย อยู่นี่ Can ก่อน you นะ feed me too? เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำก่อน ฝากด้วยนะพี่ What is he up to? No, that was a bit weird. พี่ ว่าไง มึงรู้สึกไปเองปะมึงเทคแคร์ Yeah, he พิ is. เศษเลยอะ This is where the Wow. triangle พ่ between อ all จะ of ยังรู้สึก them ผิดเรื่องเมื่อวานก่อนอยู่ happens. ก็ได้ ว่ะ ก็จริงคงงั้นแหละมั้ง Oh, the look, บ้า Mark. The look. ยอมตื่นเช้ามาวิ่งด้วยขนาดเนี้ย ถ้าไม่คิดอะไรนะเว้ย ผมไม่ลงทุนทำขนาดนี้หรอก จริงเหรอพี่ พี่ว่ามันคิดอะไรอะ ไม่รู้เว้ย ถ้าอยากรู้อ่ะ ก็ลองชวนเขาไปไหนต่อดิ จะบ้าพี่ Ask him out. อยู่ๆจะให้ไปชวนเนี่ยนะ ไม่แปลกหรอไม่เอาอะ กูมาแล้ว We don't care. ขอบใจนะ Interesting that you didn't bring back เออ one for พี่ Mock. ขอโทษ Oh, you just forgot, ซื้อ did มาฝาก you? อะ F off. แต่เอาไปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมไปไหน No, เลย fake. It's fake. ขอบใจ มึง วันนี้ว่างปะไปหาอะไรกินกัน ไปดิ ไม่หิวอะ จะกินอะไรคิว
everything that August is doing feels very intentional. He knows exactly what is going on, it feels. He definitely can sense that Mock doesn't like him. And also he did have the big clue when he saw the flower. So I think he's under the assumption probably that Mock likes Day, but everything August is doing is very calculated. And it's to one-up, it feels, to one-up Mock. Yeah. I mean, this is always going to be an interesting thing. I'm glad we've got a bit of conflict. We need it. We can't have everything just rosy. We need this moment. And also, just to see the development from Mock as a character and as a person and his feelings, because they are growing day by day. คิดไว้เลยนะ Yeah, but last time you stood him up. พี่ เดี๋ยวพี่กลับได้เลยนะ เดี๋ยว Wow. ผมให้มันไปส่งอ่ะ Disrespect. งั้นฝากดีด้วยนะ ไม่ต้องห่วง ชวนไอจีมาด้วยกันปะ And because he doesn't know how Mock ติด feels. ซ้อมอ่ะเพราะว่ามันไม่แน่ว่างว่ะ เป็นไงล่ะเขาตัวตึงซ่ามาก วิ่งเล่นกับเด็กๆมันอะ At least he's getting some form of exercise afterwards, like release. กูว่านะ มึงน่าจะชอบงานนี้มากเลยเนี่ย ดูสภาพกูก่อนดิเอาอะไรมาชอบ เอ้า ก็มึงเนี่ยแห่ขี้ตาตื่นพาน้องเขาไปวิ่ง ปกติมึงตื่นเช้าที่ไหนนะไอ้บอก He's a morning person มึง for ตื่น Day. ขึ้นมานะพาเขาไป He's a ฉัน day เพลงหมด person. แล้ว อย่า แต่ก่อนกูยังตื่นไปส่งมึงที่โรงเรียนอยู่เลย แค่นี้ทำเป็นจำไม่ได้ ก็ใช่ไง แต่ที่มึงทำแบบนั้นน่ะ เพราะมึงจีบกู Ulterior motive. กูก็ต้องมานวดให้อีกเนี่ย มึงควรจะนวดให้กูมากกว่าไหม Oh, the Fisher back? Magically. I know it's him having flashbacks, but still. ว่ากุ้งเผลอชอบงานนี้ไปแล้ววะ Yeah. พี่ สวยปะเมื่อวานมันช่วยเลือกให้อ่ะ ก็สวยดี See, now he's picking out things for him. ให้กูช่วยเปล่า See, he's trying to take over so that eventually he'll say, you don't need Mock. It feels more clouded, darker when he's looking at him. มึงทำผมแบบนี้เนี่ย ก็ดูดีอีกแบบเนาะ นี่มึงเห็นกูด้วยเหรอ เห็นแค่แป๊บนึงอ่ะ ตอนหยอดตาใหม่ เสร็จแล้วครับคุณชายไหนลองลุกดิไหนกระโดดให้ดูดิเป็นไงชอบปะ ๆชอบดิ It also just clicked into my head that August got him new trainers, getting rid of the ones that Mock fixed for Day. Again, it's thrown away Mock, it feels like. I really don't like August, but I like what they're doing with the character. จะไม่ชอบได้ไงอ่ะก็กูเลือกไปปะ มีวิ่งเล่นกับ See how they're เพื่อน holding วันแล้ว hands? วันเล่า ความกลัวในใจของมีค่อยๆจางหายไป ฝีมือไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยมีโค้งซ้ายโอ๊ย Yeah, what? เนี่ยมึงเป็นไรวะ If you say left curve, he's going to turn. ขอโทษอ่ะ เฮียสายขาดว่ะ
because you two aren't meant to be. วันนี้แค่นี้ก็ได้มึง งั้นลองแบบนี้ป่ะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวต่อเลยนะ 3 2 1 I mean, you can't be mad at ในที่สุด Day. He doesn't know what's going on มี around ก็ him, ส and บาย he ใจ did like กลับไปเป็น August มี from คนเดิม before he knew. ที่วิ่งเล่นกับเพื่อนยังมีความสุข เหมือนที่แล้วมา If lost, drop in the mailbox. See how he's being left behind? He's not needed, apparently. มาเร็วเจ๊สู้ I mean, they are working together. What else can you do? ๆเย้46.21 โอ้โห เอาเรื่องเว้ย เนี่ยซ้อมนอกรอบปะเนี่ย Oh, he's so proud of พี่ Day. ผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยซ้อมด้วยกันบ่อยอะ เฮ้ย เดือนหน้ามีงานแข่งวิ่ง ลงด้วยกันไหมวัยรุ่น นุก ไปนะ พี่2 คนก็ไป Are they ready? โอ้โหไม่เร็วไปเหรอพี่ Yeah, they've only just started training. และอีกอย่างผมเกรงใจมันจะแย่แล้วเนี่ย แต่ถ้ามึงอยากไปอ่ะ กูไม่ติดนะเว้ย He touches him in very intimate ways. Oh, He'sมันต้องอย่างนี้ telling ดิ Day how he feels. He's very much touching him constantly. มึงมันเรือนนี้ว่างปะ มะลือนี้หรอ อืม กูมีซ้อมทั้งวันเลยว่ะ มีอะไรปะ เปล่าอะ Who's gonna ask มา him ถาม out? เฉยๆอะเผื่อจะนัดมาซ้อมอะไรเงี้ย โอเค พี่หมอก น้ำหมดแล้วอ่ะ ไปซื้อน้ำกัน Fuck off. At least the trainers are still there. That's a positive sign. เป็นไรวะเนี่ยเดย์ ไม่เป็นไรอะ ไม่เป็นไรก็ยิ้มหน่อยดิ Yeah. Aren't you getting what you wanted? อืม What's wrong? แค่นี้ อืมพอยัง พอแล้วก็ได้ ไปกินข้าวกัน คุณมนต์สวัสดีครับ อ้าวสวัสดีจ้ะ เดย์ทำไมกลับเร็วเราวันเนี้ย I'm curious how long they've Day been. หมดแรงอะ He's แม่ been working for them นั่ง now. ก่อนลูก โอ้ยแม่ทำอะไรเนี่ย หอมจัง หืม สตูเนื้อเหรอ Uh-huh. ทำไมแม่เล่นใหญ่จัง ปกติกว่าจะได้กินเนี่ย So yeah, it's got to be special then. If it's a special occasion, what's going on? คือวันพุธนี้แม่มีนัดประชุมกับพวกเชฟอะแม่ก็เลยทำทิ้งไว้ให้ก่อน You're not telling them the whole truth. แม่จำได้ด้วยเหรอ จำได้สิเดย์ It is nice to see the mom. It's been a while. แม่ลองลั่นโรงพยาบาลเลย กว่าจะเบ่งเดย์ออกมาได้เนี่ย งั้นวันนี้เราพรีเบิร์ธเดย์ก่อนไหม จะได้กินข้าวกับแม่ด้วย All I can think of ได้ is เลย Mom doesn't have family anymore. นี่แม่ทำสุดฝีมือเลยนะวันเนี้ย เชื่อแล้ว ไหนเดี๋ยวเดย์ลองชิมสิ ไหน น้ำอยู่ซ้ายมือนะ Oh, his little hair's sticking up. ระวังร้อนนะลูก It definitely feels like an episode where ก่อน
Mock's being pushed to the side by everyone. อร่อยไหม Oh, Good night. there's Night. ไม่ไปฉลองเขาเหรอพี่ ไม่อ่ะ ไปทำให้เจ้าภาพเขาเซ็งเปล่า ๆเอาปะ ไม่เหรอพี่ ผมเลิกละ What's with the whole smoking thing? เบิ่งอันนี้ยังวะ ยัง No, he likes ผม it. ก He ลัวน้ likes อง the พี่จะเบื่อ job. ผมก่อนนะดิ ไอเดียมันดูมีความสุขขึ้นนะ And that depends on ไม่ได้ who. มาจากกูอะแม่บอก เขาฝากมาขอบใจมึงด้วยนะ So why can't she say it? Why do you have to say it? แล้ว ไอเดียพูดถึงกูบ้างวะ No. Also, you haven't smoked. You haven't taken a puff of that cigarette once. ก็ ถามจริงพี่ พี่กับมันตึงกันอะไรขนาดนั้นวะ Tell us. คงพูดถึงเรื่องที่ไม่ดีใช่ปะ He honestly, we have not heard a single thing. ไม่เป็นไรหรอก I mean, maybe to him, but we haven't. ไม่ต้องเล่าก็ได้ เฮ้ย พี่โอเคปะวะ เอ๊ะ หมอก Oh no, are we gonna get a เอาดี new ปะ one? เนี่ย แล้วอะตัวร้ายของกูไปแล้ว The fact that he's calling himself the villain, ได้ครับ that's not good. ว่าไงเดย์มีอะไรหึออกไปข้างนอกเหรอ เฮ้ยทำไมให้มากินข้าวด้วยกัน He อะ missed him. He missed him. That's what that was. ให้พี่พักเหนื่อยบ้างไม่ได้เหรอวันเนี้ย อยู่กับผมอะมันเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ No, ก็เหนื่อยนะ no. วันๆเนี่ย ต้องคอยเอาใจเด็กหน้าตึง นึกว่าอะไร พี่แท้ก็โดนเขาลืมมันเกิดนะนี่เอง นี่แหละไอออกัสตัวจริง เฮ้ยงั้นแบบเนี้ยวันมะรืนเดย์ก็ว่างแล้ววะดิ สนใจไปดินเนอร์กับพี่ปะ แต่เมื่อรืนนี้มันหยุดพี่ไม่ใช่เหรอ He's telling you he wants to spend his day off with you. No. You're that important. เดย์ก็ถือซะว่า พี่ไม่ได้เป็นในฐานะคนดูแล แล้วไปในฐานะอะไรอะ ฐานะอะไรดีล่ะครับหึน้องเดย์ The intimacy. Oh, he's getting them all เดย์ prepared. นิ่งๆดิ เดี๋ยวไม่รอนะ รู้สึกว่าคล่องขึ้นเยอะนะครับ ช่างหมอก แน่นอนสิครับ รอบเนี้ยถูกใจคุณลูกค้าแน่นอน ผมเชื่อใจพี่อยู่แล้ว Oh, that's really nice to hear. The fact that he's open to trusting him so freely about things like this. They may seem minute to people, but it's not. เป็นไง เอาจริงๆนะ เดย์ก็เป็นคนหล่อเหมือนกันนะเนี่ยรู้ตัวป่ะครับ I have to say, obviously C does such a good job in creating these little moments with Day, where things like that. We had a little bit of a change of expression before, but moments like this where something's
going on in that mind of his about what Mock says to him, because it starts to go a little bit beyond the realms of caretaker and employer, employee. And I like that we're seeing these subtle moments where Day is processing it, and it feels as if there is this shift. เวลาพี่พูดท้อเนี่ยพี่ก็หล่อขึ้นเยอะเลยนะครับพี่รู้ตัวปะครับไหนดูสิวันนี้แต่งตัวยังไง Stop! Bronson, stop! เวลาพี่พูดท้อเนี่ยพี่ก็หล่อขึ้นเยอะเลยนะครับพี่รู้ตัวปะครับ He's blushing. ไหนดูสิวันนี้แต่งตัวยังไงไหน Oh, touchy. Feel the chest. เสื้อสีอะไรเนี่ย มีใส่โปโลสีเขียว Where his heart is. Wait, green? Oh. กำไรข้อมือ2 เส้นสีน้ำตาลเส้นเดิมเพราะพี่มีเงินซื้อหรอก This is a really nice แล้วก็ moment between เกงยีน them. สีน้ำตาล ยีน แล้วก็อันสุดท้าย And the earring, yeah. ต่างหูสีดำข้างซ้ายพี่ใส่ทุกวัน With magnetism. Oh, did it fall off there? Oh, เป็นไง hold on. พอจะได้ไหม The way Day's hand was เกือบ there. ละ Yeah, ขาดอีกนิดนึง ขาดอะไร ลองผมก่อน นี่ก็แต่งเต็มแล้วนะวันเนี้ย that was a very Yeah. intimate moment. The way he felt his neck. You don't usually feel people's necks that way, and he was lingering on the touch of him. Aftershave, yeah. So he can smell him when he knows he's there. นี่อันนี้ผมให้กลิ่นโปรดผมเลย Oh, that's important. What? His favorite มัน scent. น่าจะเข้ากับพี่วันนี้นะ ยังไงอ่ะ I like Yeah, that. we That did. that's his favorite scent. Remember that, Remember. Mark. แข็งแข็งแรงๆ ได้กลิ่นทีแรกก็อยากจะหนี And then once you แต่ take พอ it ดม in. ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกอบอุ่น Mhm. I wonder if Day realizes this feels like a moment. อ๋อ Because obviously for Mock it is, but I'm curious with ที่จริ how งคิด Day กับพี่อย่างนี้ feels. เหรอ ผมหมายถึงน้ำหอมปะอย่างพี่เนี่ยนะเอาอะไรไปอบอุ่น สรุปจะบอกได้ยัง ว่าไปในฐานะอะไรอะถ้าไม่ใช่ผู้ดูแล Right. ไว้ถึงแล้วเราจะบอก I love that he let him help him get ready for their date. I at first I thought it was his date for Lovely, August, yeah, but then it felt different. ไปได้แล้ว ลีลาจริงๆนะทำไมบรรยากาศร้านไม่เหมือนตอนซ้อมเลยอ่ะ Mm-hmm. ก็นี่มันวันจริง จะไม่เหมือนตอนซ้อมได้ไง Is it birthday balloons? ทำไมในร้านบรรยากาศแปลก Because it's Yeah. silent. Happy birthday
อนนี้ข้างหน้าเดมคนยังชมรมแบดทั้งหมดจีกำลังเดินมาร้องเพลง Happy Birthday I love how he's explaining everything to him. Happy Birthday The fact that it was for his birth. หมดเนี่ยเป็นแพนล I actually really love this moment. The fact that it was for his birthday, and it seems he forgot about it. To have someone that you don't know that well, I mean, they do know each other well, but you know, someone that hasn't been in your life for a very long period of time, to remember it's your birthday and do something like this for you, and this is what it turns out to be. It's just me. I am a very much shock horror, hopeless romantic. So things like this, to me, is extremely romantic in a partner. คนที่กำลังยิ้มอยู่ข้างๆจีเขาชื่อออกัส Oh, never mind. The fact วัน that นี้วันอะไรอ่ะ he's given him วันเกิ credit. ดเดย์อ่ะพี่ผมอยากจัดปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ให้เขาอ่ะ That kind of ruins the mood for me. ช่วยหน่อยได้ปะ Because I know what August is doing here. He's doing it so that วันนี้มาในฐานะพ่อสื่อ he's doing this for Day. He's putting his own feelings aside. เชิญเจ้าภาพเป่าเค้กนะครับ มาเค้กอยู่ไหนวะ นี่จ้า โอเคใจมือแล้วกันนะ I so don't care for this moment anymore. Now that August set this up. หมดยัง จะมาแล้ว โอเค สุขสันต์วันเกิดนะมึง มานี่เนาะ Remember how he touches him? And look, he's letting go of Mop. นี่ก็ได้หัวโต๊ะไปหัวโต๊ะจ่ายนะ This is what's really sad, is it feels as if Mock's, again I've said this, Mock's being pushed out and he's not needed anymore. กินได้เลยกินเลยกินเลย กินปลาเอ๊ะร้านตักให้มันดิ Also, wait, hold on, none of you invited Mock to sit down with you? Cool, kiss my ass. No, you can kiss my ass too, bringing a fake cake over. เดย์มีความสุขมากเลยเนาะผมไม่เคยเห็นมันแฮปปี้ขนาดเนี้ย See what he's doing here? So intentional. ขอบคุณนะพี่ แต่วันนี้พี่กลับไปพักได้เลยนะ See what I วันนี้ mean? ดูแลมันเอง See? You're not needed, as if he's just a throwaway. You can fuck off trying to give me a cake after that. The level of disrespect. And he's doing it intentionally. August knows exactly what he's doing here. Oh, sorry, I swore. Oh, So the guy that just appeared in this moment, I noticed in the whole scene, sat at the back watching them. I couldn't see his expression. I can't see that far. But now that he's next to him, this is going to be a moment. Maybe he'll talk to him, but it's very, very clear what was being set up. I knew they were going to use this actor again. Hey, มีบุหรี่ป่ะ ขอตัวดิ ได้ครับ This is a way to socialize with people when you smoke. ขอบคุณครับ แป๊บนึง And also, he tried not to smoke because of the smell with Day. Okay, so they just used the actor for the cigarette moment to kind of have Mock revert back to past things.
พอแล้วค่ะเดียวเองหนูเยอะแล้วค่ะเนาะเยอะแล้วเนาะเป็นร้อยแล้วมั้งรูปอ่ะมึงรู้ปะเนี่ยถ่ายรูปครั้งเนี่ยถ่ายเยอะกูถ่ายทั้งชีวิตอีก มึงพี่หมอกไปไหนอะ The fact that he's wandering here speaks a lot. ใช่เปล่ามึง Yep, he gave up smoking for you. เขาเลิกสูบแล้วนะเว้ย กูเห็นจริง When did you see him? Did I miss that? When did you see him? พากูไปหน่อยดิ I do really like that. Well, the first thing we got after this moment was Dave wondering where Mock was. It's a telltale sign.พี่หมอก Nope. ทักผิดคนละครับ Because of the color. Color. Yeah, because he can't really see it. เพราะว่าเมื่อแสงสุดท้ายลับขอบฟ้าไป And he disappeared? ร่างกายของมีก็ค่อยๆ That's all the จาง cake. หาย รู้ตัวอีกทีเงาของมีก็หายไปละ The story. I hate having feelings. I'm feeling something. And then run off. อ้าวน้อง วันนี้เอาดอกทานตะวันอีกไหมสวยๆทั้งนั้นเลยนะ It's the people in the background, they blurred them out, but they're clearly watching the scene go on. เดย์วันนี้ไอ้น้องกับไอ้ต้าแม่งไม่ได้มาว่ะ มันฝากมาแฮปมึงนะเว้ย ขอบใจมากมึง แล้ววันก่อนกูแข่งแบดไอ้เหี้ยมันมาก จริงเหรอ มากินเค้กดิ เค้กจะหมดแล้ว เดี๋ยวกูมาเมาส์ใหม่แดกเค้กก่อน เคมึง You can't just... Okay. He just said, come and eat cake, but he didn't help him. กูว่ากัดนะ ว่าไงมึง มึงเป็นไรมึงเบื่อปะเนี่ย เฮ้ยเปล่ากูจอยอยู่เว้ย No, เรื่อยๆ he เรื่อย misses Mock. เคยหาที่เงียบข้างนอกคุยกันปะกูมีของจะให้อ่ะ ๆอ๋อ เอาดิ ไป What are you supposed to... Oh. my gosh ขอโทษ มึงกูขอโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทีนี้มึงเดินไงเนี่ย No. กูขอโทษ มึงเป็น Hold on. August, maybe you should have made him more aware of his surroundings. In fact, you kind of forgot about that. And this is why a situation like this happens, because he wasn't being aware. Because obviously he doesn't train in this. This is not his job. So for August, it's... You know what? Never mind. ห้องน้ำไหม ไม่ เอาไง เดี๋ยว ดี กูเช็ด วะ ให้ มึงมีเพื่อน เอ้ยไม่ต้องมึงไม่เป็นไรกูเช็ดเองได้ ผมไปเอาให้แป๊บนึง เดี๋ยว นะ มันไปเอาเสื้อให้มึงไปห้องน้ำ ขอ ก่อน ทิชชู่หน่อย Alright, can you stop crowding him? Can you guys stop crowding him? There's too many of ข้าวอ่ะ you. ได้ปะวะ ได้ไหมคะ เดี๋ยวกูเช็ดให้แป๊บนึง มึงไปห้องน้ำ กูเช็ดให้ก่อน Did one of them just take something from him? Did they just rob him? ว่ามึง เอ้ยไม่ต้อง ไม่ ร ร อ อ ก่อนดิ แป๊บนึง เดี๋ยวกูเช็ดให้ แล้วเดี๋ยวมันจะได้แห้ง It's too much. It's too much. เดี๋ยวมัน น้ำมันก็แบบ ผมไม่ต้องไง ใจเย็นดิ เดย์ใจเย็น เดย์มึงเป็นไร จี เดเป็นไร พากูออกไปหน่อย Yeah. He's overloaded and it's too much. ไป They could have sorted this out by simply saying it's okay, let me help him. กูมีของขวัญมาให้ นั่งก่อน And then August will turn up because they need to have their private moment. We need to see something transpire. ใจเย็นนะมึง เอาน้ำเปล่าไหม เดี๋ยวกูไปเอาให้
ไม่เป็นไร He just needs to breathe. ขอบใจนะมึง จี หืม กูขอกูอยู่คนเดียวสักพักได้ปะ Set up for the scene. เลกูอยากเข้าใจมึงนะ You have to let them in for them to understand you. กูขอนะมึง She's trying. She is trying, and I really respect her for that. But at least she's listening to him Okay. here. ก็ได้ งั้นถ้ามึงโอเคแล้วมึงโทรหากูนะ โอเค I feel that was one of the twins there. I was like, is it AJ or JJ? Oh, he got a sunflower. I was hoping he wouldn't do that to himself. พี่หมอก Nope. กลัวกัด I have to say though, and I'll rewind this moment back, the first thing Day wants is Mock. The first thing he keeps asking for and looking for is Mock. I think that's very telling. พี่หมอก กลัวกัด Look, he didn't look happy there. The way he kind of shifted. เรื่องเมื่อกี้ขอโทษนะเว้ย มึงจะขอโทษทำไม กูต่างหากที่ต้องขอโทษ กูคงยังไม่พร้อมมางานแบบเนี้ย But you wanted to come, you wanted to experience it. There's nothing. It was your birthday. กูมีของขวัญมาให้ Throw it in the trash. กูพยายามหาอะไรมาแทนที่คาดหัวที่ทำขาดอะแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจ คงต้องเป็นอันนี้แล้วล่ะ Subtext. ผ้าคาดของมึงนี่ ตั้งแต่มึงหายไปอ่ะ กูไม่ได้ใช้อีกเลย That makes sense. It กูคง does. อยากเก็บไว้ใช้กับมึงคนเดียว กูให้มึง เอาไปใช้ด้วยกันนะ At least he started to understand. Clearly, August does like him. Like August has tried throughout this whole episode. There's the touching thing. No. I don't know if you should just kiss him. I know he likes you, but... Of course he would turn up in that moment. And with the sunflower.
Happy birthday นะมึง I don't know. I just feel like there's something behind what August is doing. I could be completely wrong, and I hope I am. Yeah. Hey มึง Why did you push him กู away? ขอโทษ Very good scene, actually. Very good scene from all three of them in that moment. Now it feels to me as if August was just doing it to please Day in that moment. There is no real feelings behind it. Of course, maybe it's because he doesn't understand his own feelings that he's trying to come to terms with it, but that was very weird to me. Why would you push him away like this? It's very much he loves to reel Day in and then push him back. Because why would you push him away after you initiated the kiss and all the touches that you've been doing intentionally, and then you do this? It could be a freak out because it's new feelings and emotions, but it definitely feels as if August reels Day in and then pushes him away. เฮ้ยจะรีบไปไหนวะ มึงทำเหี้ยอะไรวะ ผมไม่รู้ ผมแค่อยากให้มันมีความทรงจำดีๆอ่ะ What? ถ้ามึงทำดีๆอะ What? มึงทำเมื่อกี้ดีมากเหรอวะ Right, that feels like leading someone on. ที่มันเป็นอยู่ก็น่าสงสารพอแล้วอ่ะ ถ้าผมทำอะไรให้มีความสุขได้อ่ะ ผมก็จะทำ You're not listening to what you're saying. I wish you could understand what you just said there. แล้วมึงทำกับเดย์เมื่อกี้มีความสุขเหรอ เดย์มีความสุขเหรอ มึงมีเหรอ มึงตอบกูดิ ผมพยายามแล้ว แต่ผมทำไม่ได้จริง Then why did you do all of this? Then why did you do ๆ this? ผมคิดกับมันเกินเพื่อนไม่ได้จริงๆ ผมขอโทษ คนที่มึงต้องขอโทษ Yeah. Then why did you do this? Why would you give him false hope? พี่หมอกปล่อยเถอะ Let's go home. พี่หมอก Then you shouldn't have given him false hope and kissed him and done all of these things. If you felt it was just a friendship, you should have been honest with him. It's the lies. Day. Sorry, you shouldn't. No. You didn't have to do that to him, August. คืนนั้น มีได้เรียนรู้แล้วว่า เมื่อแสงสุดท้ายหายไป มีก็จะกลับไปเป็นคนที่ไม่มีใครมองเห็น เช่นเดิม They filmed here before. I feel like only Friends filmed here.
ที่ไหนอะพี่ มากับพี่มา ตอนนี้เราอยู่ที่ดาดฟ้านะเดย์พี่เจอตึกเนี้ย ตอนที่พี่ขับเจอด่าน เลยต้องแวะขึ้นมารอให้ส่างอะ Oh, โชค okay. ดี เลยให้ได้เจอที่ดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆอะแลกกับค่าที่จอดรถแค่20 บาทเอง Okay. เวลาที่พี่เครียดเนี่ย พี่ก็ชอบขึ้นมาที่นี่ I feel like this could be a place that they meet up back again. It's definitely set in upper เดี๋ยว movement. มันก็เช้าแล้ว พี่รู้ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีคนจัดงานวันเกิดให้ผมอะ Oh. ก่อนหน้าเนี้ยมีแต่คนหมั่นไส้ผม ก็ผมแม่งเป็นลูกคุณหนูปาก Oh, ดี okay. But now that he's losing his sight, things have changed. แต่พอดูวันนี้ดิบางคนผมยังจำหน้าแทบไม่ได้เลย Yeah, see, okay, that's a very telltale sign. เขาก็ยังยอมมาอวยพรผม So they didn't like him before, but all of a sudden they do ข now. นาดคนที่ผมแอบชอบมาตลอด เขาก็ยังยอมมาจูบผมเลย ผมนี่แม่งโคตรโชคดีเลยวะที่ตาบอดเลย แต่ยังมีใครอีกไหมบนโลกเนี้ยที่ไม่สงสารผมอะ Mock. Mock. เดย์ Hmm. Is he gonna kiss him? Because that's what it feels like with the way he's looking at him. ที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ That's a really ต้อ nice ง shot. โทษดาวโกรธสายลมและโทษพระจันทร์ที่สั่งฉันให้ฉันต้องบอกเธอ He's gonna kiss, yeah. There's no turning back now. ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอรักเธ ที่ทำอะไรอะ Telling you how I feel. จะสงสารผมอีกคนเหรอ ให้เธอไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง I like how he didn't speak, he just kissed him. Trying to say, this is how I truly feel. แสงแดดวันใหม่ทำให้เงาของมีกลับมาอีกครั้ง วินาทีนั้น Now it makes sense why they sat together and they're sitting so close and he's so คือ happy. การวิ่งตามหา I แสง like อาทิตย์ this ไป tie-in. เรื่อย ทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง ไม่มีทางหนี้ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก Okay, they kissed. รักเธอมานานแสนนานไม่อยากให้รู้ให้เธอไม่อยากทำให้รำคาญเพียงแต่คืนนั้น ๆ ยังคิดว่าพี่สงสารเดย์อยู่ปะ ว่าต้องพูด
whoa, things can't go back to the way they were now. That's a huge step forward to do what they did. I would personally say this is the strongest episode so far. I was immersed in everything going on. I felt all the actors upped their game. August may irritate me, but I do like what Oom's doing with him. Because we saw this sneaky side. It felt as if he was pushing Mock aside, which it definitely felt like, and very intentional from him, to the point that he kissed Day and then he couldn't go on with it. But then don't lead someone on. And there were moments where you could see, as much as they were coming together, there was always a disconnect I felt between them. And it showed in little moments when they were racing, and when Day got the drink spilled on him. But what August should never have done is just kiss him, knowing how he feels, how Day feels about him, and then says, I can only see him as a friend. You should never have done that. You could have been honest with him, and I think Day would have respected that a lot more. It would have been heartbreak for him, but at least he knew now that this is how August felt. Instead, you kissed him. I think Ohm does a really good job with the character of August. I don't like August at all, because I feel the manipulation, and I feel the selfishness come from him. I was trying to figure out many words in my head there. There was many words going through. And I have to say my heart ached for both main leads. Mainly Mock, who went through a lot here because he hasn't expressed how he feels. But how do you do that? Especially when you're supposed to be working with the person you feel for. And you saw how in tune they were and how much they worked well together. And then the sunflower moment, which obviously ties in from the last episode. And when he came back and saw them kiss, and the hurt that went across his face, and then the anger. Because he does things where he feels these emotions and then he puts them to the side for Day. He decides that Day's feelings are more important than how he feels. And that is a huge growth for a character in only 6 episodes. I do feel like Mock has really changed a lot. And he showed it at the end of the episode. That doesn't mean they're going to get together right now. There's probably going to be awkwardness between them because it's a whole shift in their relationship and their dynamics. I am glad we got Night and the Mom, even if it's small scenes. Obviously, it's definitely leaving us intrigued as an audience about Night and Day, because Night is calling himself the villain. And we know there was a car accident. So we need that to be put to the forefront at some point. But the fact that Night calls himself the villain is like, oh, this is how I'm viewed. Like, there's something more going on. And you can see he does love his brother, but there's such a fraction between them. And the fact, this is something else now, the fact that Day, every time something happened, the first person he called out for or was curious about or querying about was Mock. He said it several times throughout the episode that the first name he said was Mock. And that lets you know that he has become so reliant on the comfortability factor with Mock that it's someone that he really does like and miss. And then him talking about how people viewed him before he lost his sight, and how magically these people appear and they're your friends. But only because something has happened to you. If you dislike someone, you dislike someone. You can't just change it. And it's letting us know how fake people can be and how quickly they can change when something in your life drastically changes, when you get a disability. I don't know what the future holds for these two, but I did love the whole book intertwining with the messaging of the show and what transpired, and also the fact that we saw it at the beginning and then at the end where something has shifted for them. And there was a lot of good things. There was a good use of comedy throughout scenes. So, I say this before. So an important thing when you get heavy moments, what you do to break it up to make it a release. Because if we watch a show that is a whole hour of just something really dramatic and heavy, it drains you.
So what you do is have scenes of drama, and then you add comedy. It releases everything from you, and then you go back to drama and then comedy. So there is a release, and that's what they did. And also just highlighting the relationship between Mock and Pojai and Day and G and how close they got, but also letting you know the struggles that Day goes through on a daily basis around people, because we saw it when him and August were training, that they weren't in sync, or at the club when the drink was spilled over him, because if it was Mock would have explained who was there, what was going on, everything around him, so he had an idea in his mind of where things were, so he felt more comfortable. The whole trainer thing as well, like, honestly, Mock to me is the best character in the show, and I look forward to what they bring, because there's so much more heartache probably to come, but also nice moments. We know there's a dance sequence that's going to happen at some point. How did you feel about the episode? What were your frustrations with the characters? What were the good moments? What stood out to you as a scene that will stick in your memory for a while? Thank you for watching.